Kutluz barşatar. Kunandar. Ak bastav. Tek seriden öttü. Elin kırışım. Yarısıka dayında aluda. Elin kırışım karoy. Bak kara. Bumbula. Номер ал ары кет. Бак кара! Бун булак! Бак кара! Шабыл! Әлі күршім қарой жоқ па? Бак кара мұн булак! Берей мұн булак! Дөнің қой! Берей мұн булак! Өкелі қарбаға шай! Ешем ерей! Жеті! Бас қара жеті деп тұр! Берей! Мұн бұлақ! Өкелі қарбаға шай! Kök tüyğün ayıgı! Karlıgaş kök sala! Karlıgaş kök sala! Kumandar kök sala. Kumandar mısın pay şekildeki? Attım kurumda imes. Bas keskin. Başbek ne oldular? Gavkartas 37. nömer. Kardeş Göksela. Şavala kas kesken. Bak kara esimdi kunan. Saşa. Nursultanov Meyrim. Munda tribuna otur. Bak karası Nursultanov Meyrim uldarınızın. Mangbulağ avula. Kelesi Merey esimdi kunan. Jaqında gana bolsa bugün bir jarısta ikinci gelgen talay toptu jargan. Атақты турист деген жүйріктің қолында Нұрсұлтан Мейірім иесі Мұңбұлақ ауылы Көк дауыл Жомышы Совет ағамыздың сай күлігі Шабандозы Сары Сұлтан Қарбағатай ауылы Аягөз ауданы Келесі көк тұйғын Омаров Нұржан иесі Аягөз ауданы Қарлығаш есімді тағы бір құнан Көк тұйғын жарыс жолына шектетілген дейді. Жақсы. Көк тұйғын жарыс жолына шектетілген. Келетті Қарлығаш, Серіков Мамыр, иесі Құрманов Мәлік, Көксала ауылы. Гауқартас есімді құнан. Ат иесі Ерғазы Досжан, Қапкері Сәлиев Алмас, Шабандозы Төсік Таскес. Өзімсің күміс көк көрген жүрегін, өмілдірігімде дінаман өн бойын ұлтыраған, омырау түсі шашақпау астары қызыл жығадан. Мәне шаңдатып, көрермендер алдына қарай жақтап болды. Құйыс қанымдық құйым алтын өркіне өтіп ой кешеді. Жаратып мінген күлігін сайып қыран сақтың ұлымын, үзерді мен ағызден біз қас жапқан қасқыр жылының, қақын қажаман, сен кенсеті саралдың, бұл бензат тоқымым осы күнгі даман саралдың. Шап! Қайсы кетті алдына? Әй, міне құландар көлігі мен алдынан. Бірінші айын алып кетті сөрілген шығып. Міне құландар, бірінші айналым баяқтап, көрімізді алдына жақтап қалды. Жеңгелерді қызғыным сағындыртам, ағаларды ініге үлгетемін, жеңгейлердің толтырам үлгетеген. Бүкіл елдің, жұрттың,
Мере есімі сай келіп келе жатыр, менімен аттас екен. Нұрсұлтанов, мейірім ұлдарыңыздыка. Мұңбұлақ ауылының сай келіп қараңыздар. Ой, шап! Бұл үшін совет ағамыз сыйлаған, қазаққа белгілі, қазақтың батыры, Нұрсұлтанов, мейірімнің сай келіп қараңыздар. Топ бастап барат, мұңбұлақ ауылынан бар ма, кегендер? Жеті адам келіпті. Алтынтайда бұлтыр осы облысымыздың алтынтайын ұтып, республика алтынтайында да жүлделі екінші орыннан көрінген Ақбастау есімді сай келіп кетіп барады. Дана, Әлижан, Ақтоғай, Аягөз ауданының тайы құнан ортада кетіп барады. Бұлтыр тай, биыл құнан мінекей тай атқа, ат мұратқа жетіп кетті деген осы. Және Нұрсұлтан мейірімнің мерейі кетіп барады. Бұл мерей де Жетіаралда үлкен наурыз кезінде өткен үлкен бәйгеде бірінші келген тай болған. Жаңағы репетиция болған дайындық. Тұлпарлар ортасында міне, тұлпарлар жақындап қалды. Дем беріп қояйық, шабандозында делебелер бір қосын ағайын. Міне келе жатыр. Ал қошемет ағайын, мінекей екінші айналымда аяқтады. Тағы да мерей деген құнан бастап келеді. Өз мерейдің аты да адамы да мықты болады. Ал қошемет ағайын. Қошемет. Әне ар жақта қарлығаш кетіп барады. Ақбастау кетіп барады. Құнанға қараңыздаршы, әкті. Шабандоздар дәбде қуланып алған. Міне бір қара құнан кетіп барады. Қара құнан, дара құнан деген осы құрметті ағайындар. Не келтіресің, не өлтіресің, саба. Қинама, қинама, бала, қинама. Өзіңді осылай қинаса жақсы ма, болып шығар. Ай, бәрекелді. Келесі жолы. Кім бар алтта, ересек біреу бар? Мінекей. Келе жатыр. Ал қараңыздар, мынаны қараңыздар, соңғы айналымға кетеді қазір құрметтер. Ал қошемет тағы да топты. Мынаны қарашы, бір құнан алып қашып барады ағайын. Ай, қара құнанды қарашы, кері шықты ма? Ал жібер, соңғы айналым, айда. Мәшін бос қашалдады. Бәреге таяп қалды. Бір саша ма? Ой, міне бірінші. Құманнан бірінші міне қасқа. Бұл екі бір үйдің құнаны қателеспесек солай ма? Солай ма бір үйдің құнаны? Міне аяқ. Үшінші қайсы келеді екен қасқараймыз міне. Ой, шап! Міне бесінші. Ал құрметті ағайындар, қазір құнанға кімнің құнаны келді? Бірінші, екінші келген құнандар, хабарлаймыз. Эй, Руся, красавчик! Молодец! Что вас, Руся? Что вас, Руся? Когда вы садитесь, бля, ну, Құн ұлы қуаныштары атың бәйгеден келді ма?
Birinci, ikinci gelgen kumandar körmenin aldından ötüp bara jatır. Әлі тың.